Hello, ka nam mipite ho nabonchauvin nikho pha salam kahin pe kit uve. Tuni nikho hin seinom themkhat kanei in, a main point pen chu hung umlou ding, kahin seichop dehduh ding ahin, jongle angaidan ana them u hitin, tuni 3rd September ahi talhon a, Remembrance Day ahi talhon a chu lunggel themthem kahin share nom ahin. Kei dinga hin video sem jong hi hah jin, thinglhang a kium le ka in vel u hi thingphung atam kit le, sun le ngengchal aham le tang hi aham ijat diu ahin, jan le khong thilit te aham kit le video jong hi idei phat phat hin akisem thei pon. Hiche ngengchal ho toh khong thilit ho toh hin phat kakichu kah in kasei ding jouse jong hi kana hei jin. Jongle tahi ipi aham u le ham hen, amaho jong Pathen semsa ahiuvin, Pathen in aphat phat cha a ham dinga asem u ahin, tu hi aphat u ahin, aham nom le ham tauvin te tia chu kahin mohsep jeng ahin, agin, aham gin ho jong hi hung kija ding ahin, hijongle ana kihethem u hitin. Tunia kahin sei masat pen nom hi hile, media thu hi themkhat kahin sei nom in. Ipi jeh a media thu hi kahin sei nom ham tile, igal u hi vetna hile, media war jong jao ahin, hem le thal seh seh hitheilou ahin, media langa jong hi ihat lou le boi ahi jeh a media thu jong hi themkhat kahin sei nom in, media langa disadvantage inei dan le igal mite uvin advantage anei dan hi, amaho media langa asan jep jeh uvin gasei dinga Manipur a hin amahon Impact TV, Tom TV, Elite TV, ISTV, Image TV ahilou le adang dang jong tamtah anei uvin. Chule tu jong hin national channel ho, national newspaper henlang TV channel hijongle, tu le tua aha sei pen u hi, Koutruk lang attack na a chun drone amang uve atiuvin. Drone hi eihon hoiya hung ikilah diu ham khat in mang uvin tin hung piu jongle amang thei jong i umlou mai thei un, hijongle tua hi national channel media ho chan geiya hi Kukite hin, Kukite jong mo tilou, Kuki militants ati kit nalai u hi. Kuki militants ho hin drone mangcha in Meitei police ahilou le state force ho hi attack abol uvin, mi ijat ham khat jong akisokhai ti hi amahon asei u ahin. Chule a chu gahet thei dinga The Tribune ahilou le NDTV, The Free Press Journal kiti ho, Republic War kiti ho hi eiho national media dinga khat ahin, hiche ho hi vetna hile tu hin combing operation hi nasatah a bol ding hi, police department langa konin jong, state a konin jong order ahung soh tan. Koutruk lang lhang eiho tua boina ha um jina lang hi combing operation, combined force, state police toh center force ho hi kithoa combing operation bol hi tua hi aha sei lai tah u ahin. Hiche ho hi amaho media langa ana khantou jep jeh uva hi advantage anei khat u chu ahin. Amaho hin eiho hi noise tah a itham u ahin. Gel sanga ini hat jeh uva hi mun khat a ga attack diu ajo lou phat u le foreign made ahilou le gampam a pat hung kipolut manchah bomb ho amang uve ati diu. Tua jong Koutruk lang ajo lal phat uva hi drone ho amang atia hi ahin sei kit u ahin. Drone khat eihon imu uvin, Meitei ho a khat. Hiche a video chu amahon akilah doh uvin, a voice pa hi mute in akoi uvin, Kukiten drone amang uve ti hi amahon asei u ahin. Hijeh a chu tua jong hi bomb hihen lang drone hijongle Meitei tia imu ho khat hi, amu ho koma kasei nom khat hi, imu phat u le video Hindi pao kahepoi, English kahepoi, ahilou le ei pao hijongle sei utin. Tuni Meitei ten ihung attack uvin, drone mangchan ahilou le hitobang bang manchah thal bomb mangcha in ihung attack uve ti ho hi sei jiu hitin, so ji leu hen phajep ding ham ti jong chu kalunggel kahin sei ahin. Ajeh chu lim meimei ilah uva eihon caption ipao uva ikisut teng ule Meitei ten i caption athai mang uva, alim pa chu lahdoh uva, eihon jong amaho attack na inei dan uva khu ahin leman jiu ahi jeh hin. Video jong hi imu phat u le, hitobang Meitei te manchah ho mu phat u le video jong hi ana sem jiu hitin, amaho themmo channa thei ding khun ana bol jiu hite ti jong hi kahin sei nom khat ahin. Meitei ho ngaina chun ikhangtou pouve, ilhasam jo uve kiti vangin, eiho kah jong masang ngainan tu hin ikhangtou mong mong tauvin, Facebook page kihon jong itam tauvin, YouTuber jong athah athah ihung umdoh tauvin. Eiho jong hin nasatah a hiche gal a hi pan ilah thei u ahi ti jong chu kahin seidoh nom ahin. Hijongle YouTube ham, Facebook page ham hi ikihon nom phat le hin, ama term and condition ahilou le private policy ti ho, what to do, what not to do ti ho, do and don'ts ti ho hi tamtah um ve ta, jui dinga. Hiche ho hi themkhat het angai in, kei jong chun kahe kati ahipon, hinlah 100 lah a chu 10, 20% ho tobang chu kahet ahin. Hijongle hiche 10, 20% chang helou a vang chu in kihon u le hung boi kha ding ahi jeh hin, YouTube channel ahilou le Facebook page kihon ho jong hin ahitheina chan in kasei bang chun chingthei tah in ama term and condition ho jong sim u hitin, bol ding bol lou ding, itobang aphal ham, itobang aphal lou ham ti ho hi he masa u hitin, bol u hitin. Chujou tah le eiho jong hin media langa hi nasatah a khantouna le machalna hi inei diu, igaldouna uva hi hung phachom ding ahi ti jong hi kaseidoh nom khat ahin. Tua YouTube channel mandan ahilou le Facebook page mandan helou khat le ni jeh hin kah le PR ahung kiso jin, YouTuber ho tin ahung kidem jin. Hiche ho hi ahethem jep ho hin, ahethem lou ho hi, hilou hitin, hile hen pha ding ahin, hijongle abang hi, hil man louva, kihetsah tah a ima helouva, thil hin bol jong aum ji jeh hin, aboi jin, hijongle, YouTuber jouse chu, ima helou, akihi deh pon, ikitosot them uva ahile, ibon uva hi panna neilou i um pouve ti toh chun kasei nom ahin, YouTube channel, Facebook page, ahiloule WhatsApp group ti ho ahah dan hi, na video semna a chu, CM pa demna a nangin igalmi ahi jeh a chu CM pa demna a doumahna thu nasei ahile, jail jong nalhun thei. Ahiloule, eiho society nangailut behseh a chu, Kuki nangailut behseh a, Kuki namin phah a thu nasei a, nasei khel ahile, eiho civil body ho, ahiloule arms lang hihen lang ipi lang hijongle, chonoi a hi clarification jong naneh thei, chutah le bong vohsa jong natha thei kit, akhoh le natodup leuva jong mol naneh thei kit, ineh thei kit u ahi jeh a hi. Aman dan hi ithip diu hi, kahin deisah khat ahi kit in. Masang gal masang a chun Impact TV, ahiloule ISTV ho jong chanvo ini chang uvin tun ihung kidou phat uvin ahi thei kit tapon. Tua alhangpi a inei u hi Churachandpur langa TC Network ahin, eiho pao edition ahin, English edition ahin. Chule Sapormeina langa jong khun, khat athah lih khat ahung um kit in. Hiche teni tailou a hi adang hi media chang hi eiho sungkah hi kit nalai in. Vannoi hetthei ahiloule national chan gei hetthei a hi kibol doh jou kit lou lai ahin. Newspaper iti jongle tua Eimi Times, thi deh deh, hing deh deh a khat inei u khu ahin. Ha support na tin hitabang media print lang hen lang ipi lang hijongle media inei jouse u hi support diu ahin. Adang hi newspaper lama jong hin inei pouvin. Tua Thingkho le Malcha kiti ho jong khun a, chu jong khun nasatah in gal douvin apang uvin. Chule tuni chun PR khat kamu in, ITLF a konin, amaho chun ahile Republic War TV channel Pranab kitipa khu athusei alasah ho adihlou dan chu ahin donbut u ahin, hitia khu thu ahin sei teng ule donbut thei chat chat civil organization jong hi inei u angaiyin. Achuti lou ahile thipbeh bou a imu le adih dan a um diu ahi jeh ahin, adihlou dan ho hi phondoh jiu, ihetsah jiu ngai ahin. Tutua hi Manipur government in atup pen hi phaicham toh kichin, eiho thinglhang toh phaicham kichin gil a hi combing operation hatah a chesah ding ti hi atup adoi pen u ahi jeh a chu. Chu hi ipi tile itin jou diu ham ti toh hin. Ajeh chu chu itin jou lou uva ahile, eiho boundary a toh ho, namgol ho hen lang, KVV ho hijongle manchah ho hung kiman ding, ami jong hung kiman ding, ahiloule a post ho hung kisuse ding ahi jeh a hi. Chang hi ipi ti itin uva pha ham ti jong hi igel khom uva, pan nasatah a ilah khom diu jong hi kahin deisah khat ahin. Tun jong Kangvai langa khun nute jat ham khat in sepai ho ating uvin, ahile ipi ti tam, jan lha khat vel a chun ating jou tapouve ti thu ahung kija in, nopmo kasah lheh jengin. Hijongle tua hi ahung thah lut ho beh khu tin ding atiu ahin. Khulanga nute um hon jong pontho tah a, hangsan tah a pan nahin lah uva, tahcha nute a bantha nahin jin uva, ahung lut ding ho beh hi nahin tin jou na teitei diuva, nahin tin diu hi kahin tepna khat ahi kit in. Amaho nasei u chu khulang Koutruk langa in li langa hung kihal lha pen chu. Hiche hi, hichan gei ahung lut thei uva ahile, Kangla a hung lutna toh thakhat ahitai Kukite ahi tiuvin. Hia khu lungdong u ahi e. Iti mong mong chu hung uva, tabang manchah lom lom achoi uva, mi jat lom lom hung uva, hichan gei hung phah uva, in le lou hijat hi, gari ho hijat hi, hal lha um thei ham ti khu alungdonna tah u khat ahi in. Chua khu drone mangcha a, ahiloule foreign made meithal mangcha a, in attack u ahi ti khu amahon asei u ahi in. Hijongle eihon ipi imanchah u ham, ipi tabang thal ichoi u ham, ihe soh kei uvin amaho sanga hoimo ngen ahi in. Hijongle eihon tahchapa, tahchanu, ahiloule Kuki chapa iti uva, ihung pan jeh uva chu hichan gei khu na in toh jou u ahi in. Koipa ham khat in, Kukite chu tahchapa, tahchanu tia ahin bol kalseu chu alona ji umlou ahi, ati tabang chu ahi in. Hijeh a chu, jou le nal a tua hi, media langa hi, itham u ahi in. Nikho khat le ajou u chu hung kiphong thotho ding ahi jeh in, lungneo pou hitin kanam mipite ho. Chule tua hi khangthah te koma seinom neo khat kanei chu ipi ham tile, tua lekha sim lai khangthah ho jong hin, engineer hen lang, doctor hen lang, media lang hen lang, ipi lam hijongle, chulanga lunglutna jong hi inei diuvin kahin tep nom uvin. Ajeh chu tuchung igal u ivetna hile, doctor eiho lah a doctor aumlou apoimo in, media lang aumlou jong apoimo in na. Civil service lang chu itam nauve, state hihen lang center hijongle, itam nauve hijongle, hicho seh hin eithei poi ti kha jong chu tuchung gal a hi kihedoh khat chu ahi in, hijeh chun lekha sim hon jong isim dan style u hin, neo khat khel jep u hitin. Doctor, engineer, ahiloule media lang adang dang hong hi lut jep u hite ti jong hi kahin seinom khat ahi kit in. Apatna kasei banga chun a topic um chom louva, kahet het kahin sei jeh a chu angaidan jong chu hung hah ding ahin, hijongle tunia dingin hichan hin chai utin, ngengcha lho jong ahung, ngengcha lho keu hilou a chate jong kakom kavel a hin ahung vah lele kit uvin, ajou le hung eu le thusei ban hi ahin suboi diu ahi jeh in, hichan hi ani ngah u hitin, achaina mong mong a kahin seinom chu hile, pen le paper a galsat ho hen lang, hem le thal a galsat ho hen lang, taona a galsat ho hijongle, pontho hitin, lhadai pou hitin, media langa galsat ho hijongle, X langa galsat ho hijongle na, Facebook, YouTube langa hijongle, ibonchauvin pontho hitin, lunglhadai louvin pang jing u hitin, nikhat le itup mo, idel jing u, inga jing u, separate administration jong imu uva, chujou jongle, aban aban a i political movement ho jong ahung machal jing theina dingin, Pathen in Kuki chate iumna jouseuva iumpiu tauhen ti jong chu achaina kahin seinom ahi, kakipah e.